Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'an Ikhwan rahimakumullah InsyaAllah pada hari ini kita akan membahas tentang Mengetahui betapa para ulama salaf merasa rugi dan menangis karena tidak mendapatkan ilmu ilmu syar'i merupakan harta yang paling berharga dan permata yang amat mahal ketika para salaf memahami hal ini mereka merasa rugi bila tidak bisa mendapatkannya sebagaimana mereka merasa rugi karena kehilangan anak, istri dan hartanya mari kita hikmati bagaimana kesedihan dan perasaan rugi mereka karena kehilangan ilmu syar'i. Orang-orang memberitahukan Syu'bah bin Hajjaj sebuah hadis yang tidak pernah didengarnya. Syu'bah mengatakan alangkah sedihnya karena ia tak bisa langsung mendengarnya dari gurunya. Kemudian Abdurrahman bin Ahmad Al-Bai Al-Bagibani menceritakan, saya pergi menjumpai Ibnu Qalaf Asai Rozi di Naisabur untuk mendapatkan hadis darinya. Saya masuk naik sabur dan segera menemui dan segera menuju ke rumah Ibn Khalaf. Karena sangat rindu dan ingin bertemu gurunya. Saya bertemu dengan Abu Nasr Asbahani dan ia mengatakan, Mari bersama kami, anda akan kami jamu dulu. Dia menyajikan makanan Setelah saya makan dan selesai, dia mengeluarkan untuk saya hadis-hadis yang dia dengar dari gurunya yaitu Ibn Khulaf dan mengatakan, Beliau telah wafat dan saya yang menguburkannya. Abdurrahman mengatakan, hampir saja hati saya terpecah karena merasa rugi dan sedih atas kematian Ibn Khulaf dan tak sempat belajar darinya. Abu Ali Al-Farisi mengatakan, Pernah terjadi kebakaran di Baghdad yang menghanguskan semua kitab saya. Padahal saya menulisnya dengan tangan saya sendiri. Selama dua bulan saya tak bisa bicara dengan seorang pun karena diselimuti rasa sedih dan bingung. Saya terus menerus sedih dan bingung. Kemudian Ali Hadis Ahmad bin Muhammad As-Bahani -As berangkat dengan tergesa-gesa ke Baghdad ketika masih berusia 16 tahun untuk bertemu dengan ulama hadis Abu Nasr Az-Zainabi dan mengambil darinya hadis-hadis Ali bin Al-Ja'ad yang diriwayatkan dari dari Syu'bah ketika sampai di Baghdad beliau mendapatkan informasi bahwa Az-Zainabi telah wafat Asbahani menangis dan berteriak dari mana saya bisa mendapatkan hadis Ali bin Ajad riwayat Syu'bah Bayangkan kerugian dan kesedihan mereka karena luputnya seseorang dari ilmu syar'i, ya. Sebagaimana diceritakan oleh Syu'bah bin Hajat yang mengatakan, saya mengingat hadis yang tak bisa saya dengar dari guru saya sehingga saya sakit karena sangat sedih dan atas kehilangannya, ya atas kematian gurunya itu. Ahmad bin Ibrahim al-Abbas mengatakan, ketika sampai kabar wafatnya Imam Muhammad bin Ayyub al-Razi, Ahmad sang ingin menemui al-Razi untuk menimba ilmu darinya, tetapi keluarganya melarang. Saya masuk ke dalam kamar saya dan menangis. Seluruh keluarga saya berkumpul di hadapan saya dan mengatakan, apa yang menimpamu? Saya mengatakan kepada mereka, Muhammad bin Ayyub al-Razi telah wafat kalian melarang saya pergi menemuinya. Mereka kemudian menghibur saya dan mengizinkan aku pergi menuntut ilmu kepada Syekh Hasan bin Sinan. Kemudian ketika As-Sufdi menulis biografi wazir atau menteri Jamaluddin Abdul Hasan Ali bin Yusuf Al-Kifti. Ia mengatakan dia memiliki kisah yang mengherankan tentang kesenangannya kepada kitab di antaranya dia pernah mendapatkan kitab Al-Ansab karya Ibnu As-Sam'ani dengan tulisan tangannya. Beberapa bagian dari kitab itu telah hilang. Ia mencari bagian itu dengan segala cara namun tidak mendapatkannya. Suatu ketika, salah seorang temannya pergi ke pasar dan mendapatkan bagian dari kitab Al-Ansab yang hilang itu di salah seorang pedagang. Dia membelinya dan segera membawanya ke Al-Kifti. Karena ia mengetahuinya begitu ingin mendapatkannya, Al-Kifti memanggil pedagang itu dan menanyakan kertas tersebut. Pedagang itu mengatakan, "Saya membelinya bersama kertas-kertas lain dan menjadikannya sebagai pembungkus peci." Mendengar itu, Al-Kifti menjadi murung dan berduka. Berduka tiada tara. Ia sedih karena kehilangan lembaran-lembaran kitab tersebut. Beberapa hari lamanya beliau tak bisa masuk istananya dan tak bisa menerima tamunya. Orang-orang datang menjenguk dan menghiburnya sebagaimana menghibur orang yang kehilangan kerabatnya. Dan masih banyak lagi cerita lain tentang kecintaannya kepada buku. Kemudian kisah yang terakhir. Yakub bin Yakub bin Sufyan Al-Faswi mengatakan, "Saya pernah melakukan rihlah selama 30 tahun Ketika, ketika sedang rihlah, perbekalan saya menipis. Saya kecanduan menulis di waktu malam dan membaca di siang hari. Suatu malam, saya menulis di bawah sinar lentera. Waktu itu musim dingin, tiba-tiba ada air yang menetes di mata saya yang membuat saya tak bisa melihat apapun. Saya meratapi diri kerana tak bisa kembali ke negara saya dan luputnya ilmu kerana saya buta. Saya tertidur dan melihat Rasulullah dalam mimpi. Bila memanggil saya, "Wah oh Yakub, kenapa kamu menangis?" Saya menjawab, "Ya Rasulullah, mata saya buta dan saya merasa sangat rugi kerana luputnya ilmu dari saya." Rasulullah bersabda kepada saya, "Mendekatlah kepadaku." Kemudian saya mendekat kepada beliau. Kemudian beliau mengusapkan tangannya di mata saya. Sepertinya beliau membacakan sesuatu. Saya terbangun dan bisa melihat kembali. Kemudian saya mengambil buku, catatan dan kembali duduk menulis. Ikhwanifiddin rahimakumullah. Itulah penyesalan orang-orang soleh ketika ilmu syar'i luput darinya. Itulah kesedihan duka cita dan air mata mereka wahai pemilik kelalaian wahai orang-orang yang lalai wahai temannya kemalasan mana penyes mana penyesalan anda mana penyesalanmu atas luputnya ilmu syar'i darimu mana air mata dan kesadaranmu maha benar Allah dengan firman-Nya la ta'mal ta absar walakin ta'mal ta qulub allati sudur Karena sesungguhnya bukanlah mata itu yang buta tetapi yang buta adalah hati yang ada dalam dada. Semoga bermanfaat subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.